Avet hoina chu painting ham bang chu vat ni le kilo. Rong ga nu ding pa chu rong jong hi tampi aum in. Kei jong hi ka rong deidan khat hi aum in. Nanghon jong na deidan khat um ding. Hiche pa chu tu jingkah phat na hi. Ima lou ve hi vang a chu, i pen khel a ahile. Deilou tah rong chu pen kha chu le adih kit lou ding a chu. Amasa teni, contractor teni thilbol chu mo hi kit di dan chu. Gihsa tho dan chu. Hichun Pathen Lhagao in eipanpi mai intin, ahung kikhom chengse le ajachan in phattheina inei theina diuvin Pathen henga kipa panpina thumin phat kaga taonom ahi. Pakai ka Pathen, hatchungnung le kikhel tih neilou nahi jeh in, tu jingkah jong hin Pakai, tu kiti phat pha neimusah jeh in kakipah e tin chunga kipa thu kaphong in ahi je. Amavang Pakai, tuni dan phat hin keima a hi, chihna hi, na thuhing hi sei ding hihen lang hile imacha umpoi Pakai. Nangma hi asudim a, belkeu jong nangma asudim thei nahi. Tuisih jong lengpi tuisua a, na mite vahva jing a nahi. Tu jingkah hi nangma hung kisuloupi intin hiche na lhacha hatlou hiche hi nangman sumpon banga hin mangcha a, nangma hung kisuloupi dingin, kahinkho le kaphat teho nangma khut thenga lhanin, Pakai Jesu mina katao ahi je. Mic operator hon lungset tah in laiya wireless microphone pa hi hung bolpeh leu chun kipa um inte. College a kium lai chun tahi thuseina ti ding ham, practical ti dan hi ana kibol jin. Phat khat chun kei phat hung thun kaga bol ahile, kaha kihup vangin. Chu kaga thum lona chu kahin sei ding, kasei chai kahin pe ding ahi chu. Ahile, hilai tah chu, asei a ahile, hichea chu avet ding ahi, a judge bol ding hi professor ho um jiu. Hichea hi Professor Simreingam Simre hi kei judge dinga chu pan kamasang lai, ama hi mi strict tah khat ahi. Thusei kahin sei ahile, tahi kabol a. Apatna kona chu jona chan chu ta chu kachai ding ahile, ajona chu asei chu, ahithei ahile, thusei pet ding ahile, gacha lele jong asepoi ati. Angei angei chu ahi. Ahivanga chu, tuchan kasumil thei. Aban kit final year chu hin pe kit phat u chun, kahin bol tahtah chu. Hung kum lhah chun vice principal nun, chibai pon tabang chu ahi. Tu jingkah hin, i thupiu, Pakai a kipa jing kiti hi, thupi sei dinga, eihung kigon min kihetna kon chun, thilsoh ho chu iga ngaito ahile, gasei tahlang ding chun, May tarik 3 a kona kipan pa chu. Anungsang jema pa chu seida le, May tarik 3 a kona kipan pa chu. Amuna um ho jong chu ahahsat ding dan pa chu kipat kit a atoh kha Executive Secretary pun seitan. Amuna umlou kon khat ajap pachan jong chu kicholdo dehlou. An neh tui don jong chu idon a ineh jeng vanga chu nidang ineh idon tabang behseh lou. Tua hi atu a tina chu hidih lou. Hiche chu hin, ahile nitin hinkho jong iga tekah ahile, igamsung u le, ihoubung sung u le, i-insung, tengle eima hinkho a thil lhung ho phatah in, achin chai chu kasei thei poi, nang le kei in ihe e. 70% tabang chu kidong hen lang hile, negative response ipi mai thei. Lunglhaina vang um behseh lou. Chu mihem hina. Kitena ahi. Hichun hiche, hitabang leiset hinkho. Eiho pao va hi. Leiset ga kiti hi isah kha mong mong khat ni chu. Lunglhaina khat chu ahi. Sopi ho, Hmar hon, leiram ga ti, jong chu, aga kilhoi behseh. Leiset ga ti vang, lungna chim um mong mong. Hichun, hitabang, leiset hinkho a chu, igel a hile, mihemte na maiya chu, hitabang dinmun a chu koi ham akipah ding ti igel mai thei, gelna khat chu, kitena chu, sei dinga chu. Hiche kakigot laitah dinmun a hi J.H. Jowett kiti pa hin thucheng khat, Christian Joy kiti, tahsan chante kipana kiti hi ana seina a chun, ana seina khat kageldoh in. Christian kipana hi tu le tua dinmun chunga chamlhang tah a nei theina chu ahi, ti chu. Heng le kom thil hoa kingam hilouvang, jan thip, huithli lah a venbit lou, mombati, candle kivah tabang hiding ahi. Phat chomkhat a din vah hoisel intin, ajou le huithli le vango tuiyin achaplih ding, avah kimu talou ding ahi, atin ahi. Thil khat asei doh in hiche chun. Hinla tahsante kipana kiti hi hinkhoa vannoi thil lhung ho toh kisamkaina anei poi tina ahi chu. Hichun i thupiu Bible chang chun, Philippi bung 4 chang 4 chun, Pakaiya kipah jingun, ti kit le vinge, kipah un, ati chu. Hiche lai hin Pakai chunga aga ti pa hin, hiche aga ti khel khel hin thuguh mugil khat asei doh in ahi. Pakai chunga aga ti khel khel pa chu thu mugil khat mai. Hichun hichea kipa dia aga sei pa hi i ngaito ahile, hangsan tah a sei thei. Kipah jingun aga tina pa hi nang le kei jong chun i ga ti thei na chu, ka sei thei na chu. Adinmun pa hi i ve leu hen, ama hi ti pettah hi songkul a jong um hi chu. Songkul a umna chungchon a hi, ama hin akidoupi, adoulel, adoupi pentah hi midang jong hi kit lou. Atahsan khompi, a Juda chan khompi ho mama hi adou a pang hiu ahi chu. Songkul a khum a jong amaho hiu ahi chu. Chulai tah chu Philippi mite chu kipah jingun aga ti pa chu i ngaito ahile, mo sei ngam hilou chu. Hiche i hetthemna diuva chu ama hinkho hi i nungsut u ngai. Sei, contractor masa teni chun, phat tah a ka ga ngai ahile, Amani keng chu khao suhkham dia jong lom chu kahi lou chu kahin kihe. Lungthim tah a chu ka ngaito, ka ngaito. Ka dindoh teng ahile amani sei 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 chu hita hen. Tia ngah jeng di hitam o, ti jong kisah lelna chu kana nei man. Ka ngainom mong mong Pathen lhagao vin apanpi lhonin. A nangho lah a kihepon, akei tah chu, akei ting tah a chu, thusei a pang abang lhonin. Lungthim tah a kikhelna thah tah chu kanei. Europe sunga dia houbung masapen Philippi ho ahi. Hiche Philippi houbung henga lekhathot. Tilkhouna thucheng jeng seh chu hilou ahi. Hiche tilkhouna jeng seh hilouva, ahing ahinkho kiphondohna, life testimony. Amen. Pathen loupina chang hen. Ahing jing hinkho kiphonna hi chu. Tilkhou, solchah Paul, Philippi mite henga solchah Paul lekhathot iti le dava hi chu. Ahing jing hinkho life testimony ahi, iti thei diu ngai chu. Teng tah le vang chun na ahin toh. Min tampi a kihe solchah Paul, Saint Paul, Apostle Paul, Saul of Tarsus, Tarsus khomi Saul jong akitin. Solchah Paul, thempu theng Paul jong akitin. Saint Paul. Min tampi hi anei. Amapa hi Christian sugenthei a ana pang, Damascus lampia hinkho kikhel lamdang pa chu ana hin ahi je. Ama hi Damascus lampia ahinkho kikhel lamdang pa chun Jesu Christa ahinkho apeh toh a, ama akipuisah a kona midang dang sanga hi phattheina kidang tahtah hi adon chu. Pathen loupina chang hen. Ama hin Damascus lampia chu ahinkho kikhel a chu. Ama hi ama hitalouva, Jesu Christa a ahi doh chu. Ama chu kipuisah phat na chu, leiset thil mihem ten lolhinna jouse ti ho chu ama dinga lolsamna ta chu. Hiche laitah dinmun pa chu solchah Paul hi very influential church, influential khat, mi khat, solchah mi, Jesu Christa nungjui a lhilhena jui mi tampi um a, amaho sangsanga solchah Paul ipi dinga mi tampin amat kha thei a, la kha thei a, kei tah jengin jong hangsan tah a nalah uva tua hi kasei thei ham iti ahile, ahinga um ahi chu, ama. Hijeh chun hiche lai phaten ngaito hitin. Hiche laitah hi ingaito diu khat chu amapa hi. Masa bung 7 chang 58 lang chu veleu chun Stephen miphapa songa sep li a phatsah pa chu koidang hilouva, tunia kipah jingun hangsan tah a seipa hi ana hi kit ahi chu. Ale, Bible thuthem le thusei them tampin aseina chu, gasei talang kit leu Stephen kiselina phatsah. Stephen kiselina chungchang ahi, solchah Paul hinkhoa nasatah a atoh hi. Apetah chu kikhelna aneilou vanga chu Stephen Jesu Christa ahapan ahangsanna, atahsanna, adetna pa chu solchah Paul lungthim hi ichan hama hi akiheisah hinte ti chu mi sei. Ajeh chu Stephen kisel ding ahi, ama hin sei hi. Abol u hi. Hiche asep lih ho chunga jong ngaidam aga thumpi kit nalai hi. Solchah bung 7 chang 58 lang chu veleu chun. Kipa mitlhi soh mai chu. Itobang tah Jesu Christa tahsan na det min. Stoning of Soraya kiti a short movie khat nana vet kha diu ham. Hiche nu hi hinkho atahtah ahi. Hiche numeinu hi ajipan akhen nom jeh a, amona ding ahol a. Miho hiche agamsunga mayor ahilouleh haosa avaihompa toh kithukop a, jitha anei nom jeh a, songa aselih nu chungchang chu kana vet kha chun, hiche songa kiselih ding life punishment kipeh ding tenga chule, asihsena chu song akihol uva. Alailung tah chu ko hichan hi ajam theilou na dinga chu, ko hichan hi alai uva, avui lut uva. Hichea chu amasapen a ajipan ase ding, aban tenga tah chu anu apa hinga anu apan jong themmo kachan e ti hetna chu ase ding, amahon ase chai teng mipin ase ding. Imaichang tah song min tatpo lot lona eise ding, akivenna jeh jong umlou hiche dinmun chu kangaito a, Stephen dinmun chu kalunga hung kilang in ahile. Hiche lai dinmun a chu kakidinsah ahile, hiche pettah chun ka Pakaipa hi katahlang jou nadem ti hi kangaito ahile, kei le kei lhagao va kalse ben kanei thei. Hichun abana chu Solchah bung 8 lang chu vekit leu chun tahsan chate numei pasal, pasal jeng seh jong lou numei pasal, songkul a khumpa jong chu ana hi kit in ahije. Ama hi pendol a, Juda mi a peng Gamaliel kitipa, ama hi Sanhedrin atiuvin dan them ho kiloikhomna a hi thunei vaihom tah khat a chun aseiuvin Gamaliel kitipa hi. Ama noiya hi dan kihil them mipa chu ana hi kit e. Abana ama hi Solchah Paul hi apa dan khohtah a juiya ngaisang tah, hiche palkeh thei Christian te jeng jong chu that ngam a, man ngam a, hinkho phal dan ngaisang pa chu ana hi. Ama vang hitobanga dan ngaisang tah pa chu hiche Damascus khopia tahsan chate sugenthei a gache dinga jong chu amopohna dola chu abol tei dinga um, akitahna jeh a chu bol dia kigo chu. Ache lampia, lamkah a chu alhonpi mi jong um ahin, vaina hin kholho a chu alhonpi mi hon jong amu cheh u ahi. Ama vang ocheng chu alhonpi mi hon aja tapouvin ahije. Solchah Paul lenlen aja. Chulai chu ipi ham itile, Pathen loupi kiphonna dinga thilsoh ahi kit. Pathen loupina chang. Alhonpi mi ho jong chun ja tahen lang hile, ipi ti tantem. Solchah Paul chu hichan gei jong ahin phah lou maithei chu. Ahile chulai pa chu kisah lelpi ding khat chu, lungboina thei khat chu, ahile, hichea ahoupi chu, ama alhonpi mi ho tilou, adang koimacha la umlou a. Ahile, kon ahet ding tam. Hichea photchetna chu veleu chun. Hiche Damascus khopia che le chun, Ananias kiti, thempupa min tin ama chun ipi nabolsah ding, seitante ati chu acheng chun. Hichea chu chea le, amit thim ta, Damascus khopi lhuna chu, Ananias thempupa chun ana het ta chu. Asei ahile, Ananias thempupa hin, nathilto le nahinkhoa nathilto hi vannoi hettohsah ding Pathen dei ahi, ati. Pathen loupina chang hen lang. Hiche lai pa chun, Solchah Paul akitina pa chu hung um ahi. Solchah kiti chu Jesu Christa nungjui hilou chu solchah iti hithei ham ti chu lunggel boina ineina pau chu hiche ahi. Pathen in direct akou, abolsah nom. Ananias thempupan asei chu, vannoi hettohsah dinga Pathen dei ahi tia le aman jong, amit jong kho ahin mu kit ta, chea kona chu ahinkho chu upside down hi, akile. Hichan hungna chu thil jouse chu miten alhinga, alolhinga, achamkima amu jouse chu ama dinga chu chamkim louna hita chu. Hia chu mun khat lai jong chun aseiyin, thil jouse Rome citizenship hina, adan hetna, achi athepna thil ho jouse chu et tabangin kagel tai, ati chu. Pathen loupina chang hen lang. Hichun et tabanga agagel jengna pa kona chu, apana chu. Ahile, ocheng pa chu hettohsah, Pathen dei ahi, ti pa chu, kouna chu, akisan ahet ta. Hiche jengsea chu kinga thei ding ham? Hiche kouna jengsea hi, eima kihambolna louva chu, hiche jengsea chu hithei ding ham? Ngaito ngai. Nang le kei jong eikouvin, nang le kei jong iche in, Pakaipa kouna ocheng chu ikijah nikho chu kibang cheh lou ding ahin, idonbut nikho kibang cheh lou ding ahin, hiche nikhoa chu akingahsah tampi jong i um maithei u. Tulai in seikhel le kingaidam u hitin. Camp crusade khoh khoh a pengthah ding tina pa, hall khoh khoh ti hi akhang hi behseh talou. Masang vang chun akap theilou pang kikasah khoh khoh. Aga kah a hile vang chun lunglhai um e. Ahitai tina khat chu um e. Tel tao theilou pang chu kisonlutna. Mun khat lai chu alou chal behseh, high level lou chal ho lah chu. Kokhu kilai a pondum khu khum jeng loi jong. Hiti dan khat jong chu anom akija in kei vang amun a chun kaga lhat rei deh pon. Hitabang jong chu nom ahin, hitabang thil kibol ho jong chu nuisat umtah ahivanga chu lhagao mangthai ding gelkhohna jal thil kibol. Hiche thil kibol pa jong chu ahom keuva chu che hi dilou khat le ni hin hinna anei kit e. Hiti chun akhang akhang a hiti dan khat a chu umto peh hin kakhohet thei jep. Penthah penlui hu, ahung kia het sei lai chun, kon khat chun, "Ei, chomkhat kei, kileng ta di hen kipengthah le, mawal in te oldom le kipengthah," ti loi jong chu. Ahoi ti lai tah chu ngaito na, tuchan hin ka kisalel nalai. Hijeh chun, hiche lai pa hi, hiche a jeng seh chu, akingah ding chu hithei lou ahina khat chu ken kasei ahipon. Tunia ithupi uvin, ajo in eiho sahna uva, eiho pa diu ahi. Hijeh chun amapa hin, aseina hin, Christa Jesun keima eimat khah banga ken jong mat khah tei ding kagot joh ahi, ati, Pathen loupina chang hen. Ahile chulai tah chu Damascus lampi a vah in aga khol u jeng. Hoilai ham camp kimanna chu muthim na tao lai tah. Mi khan, gamla taona hi jeh chun amanga, um jeng tham, khothim noi hi chun. Tolha in vah in khol. Pakai, lai hin to. Hijong chu, thil um thei tah khat chun um tho ahi. Angaitona chun, solchah Paul Damascus lampi a pa thilsoh, angaitona chun adimset jeh a chu, psychology lut tah chu ahi. Torchlight vah hung kikhol, Pakai, lai hin to. Hiti khat jong chu aumin, hiche lai pa jeng sea chu kinga hilou a, abana chu sei. Eimat khah banga ken jong mat khah tei kagot joh ahi ti chu. Ahi lai tah chu. Hiche jeng sea chu. Iga ngaito a solchah Paul chu. Kinga jeng ta le kilom ahi. Leiset mihem hinang chu dan ahet dan dan chu, mihem tena chu tulai sei dingin professor, doctorate nei ho toh level khat tabang chung hi hu ding dan chu na um in. Ajeh chu ama hin citizenship ni jong aga nei, Juda mi hina, Rome mi hina jong ga nei thei mi ho, green card, foreign a che theina passport pa hi mi general in jong passport kisem banga sem thei chu ahi nan. Green card kiti hi anei thei mi ho chu mo mai mai hilou chu ahi. Mother Teresa jong chu England mi, India in green card ape. Ipu Doctor Tilun Kim jong US in jong green card aga pe ti ho bang. Hiti chun mi thupi tah tah dang ho chu aumin, hiche tabang thil kipe ho chu citizenship hina kipe ho chu mo mai mai hipoi tina chu. Tulai khangtui ga te tua solchah Paul jong chu Rome citizenship hina ga nei thei pa chu mi mai mai hipoi tina sei nom e. Hijeh chun amapa hin hiche jouse chu kisonpi hile vang chun abana chu vaina ga khol u jeng a hile alhing tai, coat suit bol jeng di dan. Akiu jet pom jeng di dan chu. Ama vang hiche chu hilou chu. Jesu Christa in eimat khah bang keiman jong mat khah tei kagot joh ahi bou ve tina hi je. Hijeh chun kiham bol tah ama jong chun. Hiche aman khapa chu ipi ham ti chu het tei ding akhut ahi. Tin le thu a, thu na het tei ding chu agot ahi. Hijeh chun, aban chun, iga vet kit na hile, ama thusei kamcheng ho hi. Jesu Christa jal a chunga Pathen kouna dungjuiya hatmansanna dia bidoimun chu hatah a del kahi, ati kit in ahi je. Abidoimun chu hatah a del kahi, ati kit in ahile ama chu kiham bol. Hiche abidoimun pa chu, tia ga sei chu. Jesu Christa jal a, amasapen chu Jesu Christa hi jeng chu. Jesu Christa jal a chunga Pathen kouna dungjuia ti chu. Ama vang, hicha sei chu. Hiche dungjuia chu ati. Ama thuhet le, ama chamcham ma che pa chu hilou chu. Jesu Christa jal a chunga Pathen kouna dungjuia atia le, a guideline chu anei e tina hi chu. A guideline chu Jesu Christa. Hichun nang le kei in ka pengthah tai. Huhhingna ka chang tai, ka kihechen tai, iti le, sakhao i kipu in, insung mi in kidon talou, kilhai jeng, a guideline bei. Kum khat chun, Pu Moderator hitoh, Jinam gamkai ka poh lhon, lhalam kisuh al lai tah tam September, gopi kot ka pha lhon in ahile. Ko chuti chu, ju jeng ta. Ale, Jinam ghat lang che ding jong hithei lou, a pangmol lang che ding jong hithei lou, ko chuti ju, ju jeng a. Ta chu, pong na sana chu ko. Akikhop ji jang san lom la khat vei min. Tei top sua, thupi kisei chai ta chu. Kikhop kit kit jong min ei khop kit. Hita chu, ina chu ka um uva. Neocha hung vang kah la um teng ahile, kolbu ka sat jong uva. Kolbu chu kigo a, ta chu gotwi kan chu kinga jeng. Ni ni lam chu ta chu ka um lhon phat ahi ta hi. Che jeng kate kati le. Langpang mol lang sang lamkai hi kache khapon. Che tei ding chu kanop in lampi chu kahet lou ji. Hiche chun kaloipa chu che lei langa hi program khat anei ji chun ache tei ngai in. Ahile kei chu langa che din kakigon. Kache tei ngai e kati le. Haosapun. Nache kha lou hin ajo le. Gammang in te. Ati. Lekha peh neo khat en la doi. Lamkon chu tahin aji in. Hilai lai hi shortcut. Aga. Lekha peh te ipi. Kei jong kaga kichoi. Go, vaipho jong kichoi lou hi chun tarpaulin plastic neo khat ta hi, ilu ga sel thei kham ta kikhuh ding jeh ipi. Alou kona kikhuh ji chu hin tin ngailut ta jeh ipi. Ken jong ngailutna chu kipah ten kasang in kakikhuh in. Kache tan, GPS kakichoi. Kache in, ago chu la tang in te talou hel jeng. Paisa ko ga pha ding kon. Milong nupi mi thum ham. Eina mu hi jam hin tin. Lampi in na kisel. Kapo cha plastic ka pu ahile. Ipi ham khat ho che ni sa ho di dan. Ana kisel uvin amai jong. Dadoh ngam behseh louvin amu uvin. A GPS chu kakichoi chu. Kavet le. Hoilai pa hi. Shortcut aga kiti ni. Hoilai pa hi te o ti chu. Boi um tho ahi ta chu. Lampi che kha lou na lou chu. Kei jong. Lamlhongpi hi. Pangmol lhung e, mun dang che poi. Akon ajanga chu, taha kakivel a. Kache. Haosapun, kakipat nu, iti lang hol a kalhung da o, kati. Kon ta gup lang hol na kalhung da. Iti. Kei jong gup langa lhun ding chu gup ma kona nom jang kaga jot kit ding kangaito le. Hichun kingal lou hin akon ajang chun GPS jong don talou kapai. Alampi chu kon janga chu kaho a kache jeng Mun khat lai jong chu lei ana chim in, Kol le lai tah tu masanga pastor insung mite kile lhahna. Ka khel jep ko. Lei ana chim in anoi lang chu mu pha jong lou. Chung lang vet le. Sana sang in. Ahile, lam saupi kihung ta, hiche leichim neocha jeh a chu, gopi kot ga kile kit ding chu, ka GPS la ka pai. Ipi chilai leichim neocha pou chu katin, ka ga hol le, khup chan chan a hi, vahai bon lei ngan, ka ga chu chu. Neocha cha hung kitol tol jeng nalai. Pathen lungsetna jal in konta 6 ma lhung ding chu konta 2 in Pangmol ka ga lhung. Pangmol ka ga lhun a, Haithei phung noiya dukan a khu cha ka ga don, cha hin pe vo, cha ka ga don, ka ga to. Cha kho neocha khat ka ga don chai a hile, ka ding jang thei tapon. Lai ga kiseina chu, guideline bei kiti chu, aboina khat chu um tho mong chu nahi chu. Amavang, akona janga chu, ka ga ho jinga hile, gammanna vang chu um dih pon. Mun khat vang chu, Pangmol ga jot suhna chu, ka kisuhmil in. Longkhai tiu tam. Chilang ka lhung deh chet in. Akona chu ka ga be la. Field la ho, houin la ho. Ka ga be. Chi ko Pangmol hi talou ya, Pangmol kipel hi hui jeng ta. Phana chun ka hung kile kit in ahile. Aga peh lhahna chu thinglei, louchil ga jot lhahna dan dan a kho, peh lhahna mai mai hi jeh a chu GPS bei chu kihe thei lou chu. A chu kahung kile kit in chanam kachil ga peh lhah ding dan ka pon kahung kihei kit na ka vale, ka vale. Ka masang jeh ma ka kive le le ka chu nupi khat na chi e, keng khu, keng nung neocha ka ga mu chi te bet min te ka ho su, Pangmol ka lhun. Iga seinom pen tau chu solchah Paul jong hin a guide ding pa chu Jesu Christa anei kha pa jeh a chu ama a hi Pathen loupina kidang tah chu tunia hi imu thei u ahi ti chu Pathen loupina dinga iga vel sau jeh. Abana chu dip chu ma sei thei chu. Eihatsah pa vanga ima jouse bol thei kahi, aga ti kit Pathen loupina chang hen la. Eihatsah pa, hiche vanga chu. Neo laiya, tulai in chapang hon bol behseh tapon. Neo lai chun, loi, chapang ho khat chu. Iga bol le, kapa koma kasei. Kanu kavohsah, ti khat chu. Hiche chu, ama dinga chu, kisonpi chu, anu apa hi chu, superhero. Amani vanga chu, hiche chu seithei chu. Amavang tuni nikho hi, solchah Paul hin, a hinkho hi, asei hi, eihatsah pa vanga ima jouse bol thei kahi, tina pa hi. Corinth mite henga lekha aga thonna ho bang chun gasei chu, kongkeh ijat vei katoh ham, jep le den, ijat vei katoh ham, tepte kalval in eikijep in. Songa eikisem in, thi deh chet tabang in eikisem in, songkul in eikikhum in, aga ti a bang chu. Nang le kei kihi le vang chun, imuda mai thei. Tulai, akiphatsei behseh ho jong hi, akimuda. A hinkhoa thilto themkhat aga sei ahile, akisei phai. Judge chu, unappointed judge chu, tama tam. Amavang hiche naseina pa chun, hiche aseipa vang chu, halse cha jong atoh kha lou chu. Nang le kei bou chu, i level chu, temperature chu nem hui hui. Ei le ei kisunem bou hi chu. Min Pakai a, phatthei achanna, atohdoh, asei ahile, Amen, nati ahile, nakal be chu. Pathen loupina chang hen iga ti ahi jong chu. Nang jong nakal, ama jong chu kal be. Hichun, Nagai le, chi, ankam bal nei neo pa kho. Ka loinun nikhat e apoint na hon. Ka ga neh lhon chu. Chu chu nu nam le pok hon chu ka thim mong mong, ka tu mong mong e, ka tia. Ka ga neh tah tah chu. Ama jong oi va, mi chu kipa tem le oi va jing. Oi va se na kei jong oi va se ka hi. Abana vang chu sei ngai tel jing ka thom sanga bu na hon jing. Hichi chu. Eiho a hi. Mi khat in thil aga sei teng a pachat le kithopi, PC na. Lai, jan lha ka presentation bol dan chu. Hihen a chun. Kholjang a, lang, ka un. Na bol hoi mong mong e ga ti chu. Ka thau nom a chu. Kon khat in vanu pi hon. Jon langa. Ni hin suhlim, ni hin suhlim a chu. Na them mong mong e. A kilip hut hut jeng e. Lungthim tah a chu kipana tah chu hung um ji a chu. Ka let thel thul vang a thu neo cha cha hi ka kipa ji tho ji. Te chu ni hin khu va hi, ei pui u le, i khat le khat. Songpi songchan a theh lou le, ipa hi, i sei vang uva hi, eiho lah hi. A practical bul behseh lou ahilou le, i man behseh lou khat pao cham tu i sei u bou chu. Tam lou ahi. Thu neo cha hi chu, ka let vang a chu, ka ga kipa lou hi chu. Nagai le, an kam bal nei po a kihon chu. Du vang ka du. Ka loinu hon ji ham vang chu, ka du chu. A tui mong mong e me po hon na thi me ga ti chu. Ama jong vang chu. Oi, vase na ne jing jing ka chu sei ngai ta lou. U le me na hon jing. Hichu ho bang chu just example na vetsahna i ga sei u hin. Le chun hinkho a hi kipa kiti hi Pathen thilpeh jong chu ana hi chu ahi. Ka loinu koma ka sei theina pa chu, kei thep vang, kei ngaito vang, chu la Pathen in eina peh khat chu ana hi kha chu Pathen loupina chang in. Jan la sei ho jong chu Pathen peh hi kit na chu ahi. Hichun Pakai a kipa hi phat jousea Pakai igeldoh tenga ahile, kipa ding tin sei. Le tunai thupi uvin, adoipi pentah chu, Pakai thilbol ho jal a kipa ding ihi ahi. Kaloinu meihon jeh a kakipa ding pa chu hilou. Kana nei sei phat jeh a kakipa ding pa chu ti pa chu sei lou. Kum ijat ham jou a chapa mel kamu jeh a kakipa pa chu hilou. Icha inaote, ichapa mite ti hin pha a. Service in kijihdoh a, anu apa, ahin ngaijang, mipin ga kipapi ti pa chu hilou. Tunia ithupi uvin asei pentah chu, Pakai thilbol ho jal a ikipa diu ahi. Pakai chunga ikipa diu ahi. Athilbol jal a. Ipi ham athilbol chu? Nang dinga ipi ham athilbol, kei dinga ipi ham athilbol chu? Philippi mite henga lekha gathot na chun asei chu. Veleu chun hichea chu. Bung 1, chang 1 lang chun, ajona lang hel chu veleu chun, ama kisukeu hel in ati chu. Pathen chapa hina pa jong chu hitalouva, beltui sunga um ibung butuna ahile, umlou hel tabang. Talhei lhah maimai hilou chu. Kibung butun mong mong a Jesu Christa hi, ama kisukeu hel a hi, ilah uva hung ahi. Nang le kei jal ahi. Gilkel dangchah thua, houset, jep le den hung tua, thisan naisan hung soh a, cross chunga gilkel dangchah a haitan chu, Pakai pa chu. Hiche thilbol chunga chu nang le kei kipa lou ding ham? Solchah Paul in, kipa jing un ti mana chu kipa diu ham? Hilou chu. Iti uva thil abol pa jeh a Pakai chunga ti kipa diu ahi. Solchah Paul in jin Rom mite henga lekha gathot na chu koimacha hi chonpha sim hitalou, kan thisan a jong lhau theng hoi hitalou ga ti ho chu igeldoh diu ahi. Hichea chu kelngoi nou thisan, Pathen chapa Jesu Christa thisan a bou chu sop theng jou hita. Mun khat kit lai chun asei in solchah Paul in Jesu Christa thokitna hi umlou hen lang hi lei tahsan in mo hi ding ahi ti chu. Thokitna loupi tah eisemdoh kit ta, eisempeh kit ta jeh un jong Pathen loupina chang hen lang. Nang le kei jong thokit thei hitan ahi jeh jeh chun, ijeh chu kipa lou diu ham? Hijeh a chun ithupi uvin, Pakai chunga kipa jing un, ti kit le vinge, kipa un, ati chu. Amavang hichea chu Kitty Louise Janet Sheffield kiti nu hin la ana semin, "Little is much when God is in it," ati chu. Pakai pantia thil lhomcha thil themkhat chun chu aphaset jin ahi ti chu. Kalekhel a hi nangaidam un. "Little is much when God is in it," ati chu. La hi chu. La cheng. Hiche la hi 2013 November lha chun Aizawl KWS a kasah. Guitar kaga tum a kaga sah. Hichun lhahna thu kaga sein, Aizawl kahin dalhah ding tah jeh chun. Akichai chun Professor Janghongam Doungel khu Mizoram University a hung jop til til ahi. Chibai eiboh. Nang hi thusei them tah nahi eiti. Iti lang sanga chu sei ham vang kahepon. Hichea, athilto khat chu la hi. Guitar ga tuma la ga sah ding kamai jong neimu be lou diu. Kei jong kakiging chapon. Aizawl a ga che chu. Mo a, kaloi ho hin, eikou kou jiu va chu. Ka che jep ma hile. Nahung a, nahung a la chomkhat um in eiti. Kaloipa hin, nikhat nini kaga um ahile. Mo chen sia ta he um jeng sangin kati. Aizawl a music kichu ding kati. Kache. Al music kichu dan khat a chu eiga het uva le. Them tah dinga jeh na ngaito. Aizawl KWS kakikhop til a kon chun lasa ding chun eitem, eitem jeng ken jong kachon, kachon, kachon jeng. Aki chu kihol tu lou lai. Kachon, kachon, kachon jeng. Kahin dalhah ti kon tan upai um tapon. Kabol tei dinga chu hung lha. Hia chu. Little is much when God is in it. English la hi. Kakichu them sel. Guitar katum. Kaumna. Kaumna a chu. Manipur lang Motbung ho khat toh, Checkon ho khat hi. Service natong um lhon hin. A in lhon let, let jia chu. Amani umna chu. Ei umsah lhon ahi. Hichea chu, KWS guitar hung chu choh thah ti len chea chu um ahi. Jingkah nilhah a chu, little is much when God is in it chu, hi, hi, hi. Ka master mong mong tai, phat hung nai ho, ho, i dip phut chu gang hoi o. Kahin bol le. Akim tu lai chu aki kahin kihol. Ahi chu, guitar tum jong chu, min aga tum a hile vet nom nom angei a ngei chu, ei vang a chu, kei dinga vang chu, ahah dan chu. Hilanga jong naga sah ding, langa jong naga tum ding. Hilang jong i um chim ding. Isah lel um dan chu. Kachai mo tadi i. Ama vang hichea chu. Little is much when God is in it kiti la hi. Lhagao la. Ala chun mipi chu apui. Ka guitar tumpa chu koima chan kisah lelpi lou. Chu nei hi ji a, kichai a. Professor pa. Nang hi thusei them tah. Ya. Kipachatna chu tuchan hi eisot. Thu neocha kasei vanga chu. Hichun hiche thupi uvin adoi pentah chu hiche chu ahin, Pakai apan lou ding ahile vang chun contractor masapen pa chun asei chu, nanei letset jong chu avat hi jing jeng ding achu. Pakai apan lou ding ahile vang chun sum lakh khat nei jongle chun, te, lakh ni beh chu kinei la. Tu phat kala sunga chun van mana hung kile la. Hiche chu Israel te chun ajing langa neh ding tia kikhol got vang uva chu hithei lou chu apehna Oi, vana dinga bou chu apeh hi chu. Hitabang chun, ga tekah leu hen, tekah khel ma igel u jongle, eina ngaidam un. Igamsung uva kitang tah a. Manga mat pha jong hilou chu. Nachenna leiset ahin ho ding jeh a chu. Yo, chi kila in lang. Nei thahna jun thahna chu nei pen. Angei lou lam tah jong chu. Naga la kha kit chi lai tah chu kati. Hichi lai tah pa chu kati ji hi. Ale, neocha hi vang, abang bang chun. Hichi lai, itia jong, hampa jang khat cha jong ga vat kha lou pa jong chun. Ka gam hi ti. Ala ko. Gandhi matha chu sim, sim jing. Ama vang kon khat chun, ka insah pan hijat mo, ken hijat bou. Kija kit tho a chu. Ahile, aman amu jat jong, eiti pastor ho chun, kum khat kina mai thei chu. Kigaldoh pha jong hilou. Ama dinga chu. Avat na hi kit nalai chu. Hijeh chun Pakai panglou a chu, nanei nagou thil jouse, nadam theina jong chu, imacha hilou chu. Soma khat neipen. Tahi, tat le thei a, an pha chu katho tho jeng vang a chu. Idam lai kaga dindoh ahile, tuhin kahe pha tapon. Jan la, imomo hi la, eikai tho tho jeng, hoi langa jam mang tam kahe tapon. Hiche, ihinna, tongthei tamthei le lunggel ngaitona neithei a, i um jong hi, katao ti ngal ken vang. Tu kiti phat pha neipe jin, kakipah e. Kati. Ahile hinkho, tibukim kei chat lo thei, tongthei tamthei a, hinkho nanei a. Nalamdohna a. Khat neipen ti jong ilunglel ngoi ngoi jeng. Soma ko nang nanei. Ka insah pan. Jat ma ken jat ko ti pa bang bang hi chi. Ko nanei jou a jong khat naduchat be be jeng nalai chu kikhol uvin te. Hinkho ahi. Hijeh chun Solchah Paul in, Pakai a kipah jing un ati hiche hi. Thil jouse chunga kipana, kipatna ti ahi. Pakai a chu nakipah thei teng ahile, naji toh jong nakipah khom. Na insung toh jong nakipah ding ahin, na houbung toh jong nakipah ding ahin. Hichun a cover soh kei. Hijeh a chu songkul a um Philippi houbung hi thuhil lhem hung lut. Adouva, Juda mi tahsan tah ho tah, tah jong adouva, tahai ki class to a um jeng lai, a hinkho uva chu. Solchah Paul in, hiche jouse dou jou theina ding Pakai a kipah jing un. Tikit le ving a kipah un naga tina pa chun, hiche chu abol uva ahile, hiche jouse chu by heart kakhel hi chu. Adou jou diu tina asei. Hijeh chun ihinkho uva hi Pakai a ikipah jing jou uva ahile, ihoubung sung u jong dam intin, insung u jong dam intin, igam sung u jong dam ding. Pakai a ikipah